Goro ugure daru marongotte ai de, jehetu herani olode ekka ekka iya oye, ei ama goro ugure olode daru marongotte, mane herani ekka iya oye do. Daru marode marode so iye tomare ek durottun deyang. Hut guri, hut gurinei olode sogot pocche de, daru marode marode iye so. Khelna hi gore? Ei toba sap de, ei so. Ei daru marode marode hatto laccho gora anot ekkere. Degonni daru marode marode. Ei tumi olode sabdan thiyo, jara goro ugure olode hinamoi hajor bijor pele do, tar porendi olode iyeni dangor oye her, her, her edokke gaj tele sabdane thiyo. Baredi din porelli do mui daru marongor. Iyeni olode hinamoi saj guribatte herani. Te laat peleyonge ekko sap, sabo so. Dekte olode khelna ai de. Tumi gome dale ringi so. Khelna hole mane bul no obo. Iye. Iye so. Ikkuni iye. Iye so, iye. Iye. Ibere honne toba sap de, Changmagune ekkebare pada rong, el rong ai de. Ei, ei. Iuni dojele olode bajibar mane hono iya nei de. Toba sappuni ai de, iun olode bisodor sap honne ai de, iye. Iun bisodor sap honne. Ei so. Sappo olode sigon, hintu bisodor sap iun. Tumi degor, ei ye. Toba sap, ibere honne bisodor sap ai de, ei ye. Hottat guri digile jade urung urung mane ugure udo jai. Goda mucche ai de sappo, je olode mane leccha laratte. Te mui tomare hong sabo poranani tadi olode leccha no dai de. Ei ye mui tomare lare deyangor. Ejidi ikkuni ejo baji agede dokken otoso olode. Gotona ekbar hene mojje. Te lechan larele iye so. Tik tik guri larai. Mane ejo jeda agede dokken otoso olode mane mojje, hintu tara poranani thaide olode henamoi lechan. Te tumi olode betirekke babe judi jarot jode lejot laile tara olode henamoi hi mane khuti goron ai. Bises guri olode tara lechani olode poran thai. Te hono bagode lejot judi urile ba lagile tara olode agat guribar chesta goron ai. Ekkere esposto guri deyang tomare, iye so khelna hi gore de. Ese. Hatto laccho gora anot iye khelna hi gore. Ekkere so iye khelna hi gore.